Бу күннерге Саха Республикатын жек эргенге онна чакка социально-психологическая өбүлкенин бүлүтәгы филиалы 10 сыллах белей тәрәһенен ыттам. Санатан әттәқы устағы кен республикаға хыллыбыт филиаллартан бир дәстәрә, онна бу кемихигер өтімен жоңа күз көмө өбүл буан кәлле. Бүлүлугар Саха Республикатын жек эргенге онна чакка социально-психологическая өбүлүн кийне 10 сыллах өбүлүен белетәті. Бу кейін республикаға ахыллыбыт бастакы филиаллартан бир дәстәрә болар. Onun төһәдә кылгас кемүлеләтер үгүз тахарылах сетихилердә хөлели хамсы турар. Бихи филиал бут төт үләһеттәх, үләләбит быйыл 10 сыла. Отон сүрүннән үләбит бихене жекерген гитте уна ыччаты гитте ыччакка жекергенге социально-психологический өңөне оңорогон. Ата үләбит үз кайыскандан барар. Социально-психологический кайыска, социально-информационный кайыска, оны методический кайыска. Белетерәһиңә социально-психологический өйбүл кейнен социальный партнердара Саха Республикатын ыччат политикатын министерствотын бересте бителләре бу кейнгә үлелән аспыджан кыттыны ылдылар. Кырджык бу социально-психологический кейн бүлүлугар нада ген өйөннөр бастыгыннан холобор бу филиаллар ибыттар, оннотон филиал номно 10 сыла үлләбите 10 сыла болла, оннотон билүү филиалла бир самай тутах, онна үчүгей үлеләх филиалынан бии министерство өтер холобор оннук биллер. Бу 10 сыл устата социально-психологический өйбүл кейне туханнах көмөгөн адыер жоңга үгүз көмөнөң орды. Онтан кийин үлеһеттеретеллеринен сыллата көмөгөн адыер жон аксааны биллердик атчабыт. Бу ата социально-психологический өйбүл кейне үлете өрдүк тахарылагын тоохулур. Анна Васильева, Николай Солдатов, Иннокентий Колесов, Саха телевидениета, Бүлүлуга.